Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура пурӑнмалли условисене лайӑхлатмалли программа мӗнле пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Правительстви хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫлать. Кӑна ҫирӗплетсех калатӑп, терӗ Михаил Игнатьев. 2010-мӗш ҫултанпа республикӑра пурӑнакансем ҫурт-йӗре лайӑхлатас тӗллевпе программӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли бюджетран 3 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ҫемьесем те патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли хыснаран 450 миллиона яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫапла майпа 670 ытла ҫемье хваттер илме пултарӗҫ. 2011-мӗш ҫултан шутласан телейлисен йышӗ 3000 ытла. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене те патшалӑх тимлӗхсӗр хӑвармасть. Юлашки 5 ҫулта 5700 ветеран пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесем тӑлӑхсем валли кӑҫал 115 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 117 тӑлӑх хваттерлӗ пулать. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Республика.